Baso salawat ka Nabi Rasul kito. Salam ka dunsanak kasadonyo. Bia nan di ranah ataupun nan di rantau. Ketek nan indak ambo sabuikkan namo, gadang nan indak ambo sabuikkan gala. Salam ka sanak kasadonyo. Dunsanak ambo, kini hari Kamih. Syakban lah abih. Ramadan akan tibo. Dunsanak ambo, badoa kito ka Nan Kuaso. Mudah-mudahan amal ibadah kito di dalam puaso ditarimolah dek Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Tapi dunsanak, ado tigo golongan kito nan puaso indak ditarimo nanti. Salah satu, anak nan indak mamintak maaf ka ibu. Sudah itu, suami atau istri nan indak saling mamaafkan. Sudah itu, di antaro kito, maklumlah, ambo urang pagurau, urang pagarah. Salamo kito bagarah, kutiko kito bagurau, kucikak jo kucindan ka talonsong dunsanak. Rila jo maaf dipuhunkan. Caliaklah dunia kini. Rusuah awak mamikiakan dunsanak. Antah lai dapek kito batarawih, antah indak. Nan niaik iyo, tapi pamarentah malarang. Dikarajokan, bangkang keceknyo. Indak dikarajokan, batin manuntuik. La ilaha illallah. Ambo nan hari ka hari, ado di radio, ado di Facebook. Kalau seandainyo dunsanak indak mamaafkan ambo, tantu indak ka tarimo puaso kito dunsanak. Untuak itu, ikatan-ikatan keluarga, gonjong limo urang sabuik namo. Di tahun 2010, ambo di Banduang dijadikan untuak panghubung antaro urang rantau jo nan di ranah, yaitu komunikasi gonjong limo senusantara. Tapi, yo walah, itu nan dapek ambo kakok dunsanak. Sakali lai, dalam keadaan kini ko, yo, hal nan ka ambo sabuik tu, antah cobaan, antah teguran, itu sadonyo tu kahandak Allah. Sudah itu harapan dan doa ambo ko. Jan kito mangakok karajo nan indak ahli. Kadang-kadang baco YouTube, awak lah maraso baiman, awak lah maraso pandai, lah pandai pulo bapituah, lah pandai pulo itu. Itulah ado untuak sorang-sorang tipak masiang-masiang. Dan nan paralu juo kito ingek, yo ndak? Sadonyo tu, virus corona lah namonyo, wabah taun lah maso dahulunyo, itu kahandak Allah. Badoa kito, barangkeknyo nan iko, kito dapek baibadah dunsanak. Itulah harapan jo doa ambo nan ambo sampaikan kapado dunsanak. Dek iko media sosial di dunia, dapek mandanganyo ko ah. Dunsanak-dunsanak nan di Kalimantan nan acok manalepon ka ambo di radio, dunsanak nan di Bekasi, keluarga ambo nan di Batam, kasadonyo tu anak cucu. Untuak itu doakan ambo ya. Mudah-mudahan amal ibadah kito diterimo dek Allah Subhanahu wa Taala. Sakali lai, mudah-mudahan hari rayo kito dapek basobok baliak. Sudah itu doakan juo, ambo ado di radio sakali saminggu, garah kucikak jo kucindan. Talonsong kato, talompek muluik. Kalau seandai dunsanak indak marilakan, batungguan kito di Siratal Mustaqim. Untuak itu, nan ambo rusuahkan. Tu angguang mambali padi, padi dijamua ateh bawah. Islam tangguang kapia tak jadi, ka maka sudah badan awak. Untuak itu dunsanak, izinkan ambo untuak ilang di udaro samantaro, dan mudah-mudahan kito basobok. Insya Allah, mudah-mudahan kalau lai dunsanak sasuai jo ambo, Rabaa jam 2 dalam puaso, ambo hadir di Radio Harau. Talabiah takurang, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.